Goria ter panda khlaijakha Khowai Champahaor Bar Sodor Rwngnok Thwng Nokhlao. O pandani bisingtwi taklai Remchi tei Remchini amjokmungo je je rwngswrwngnairok kaham wngkharwi mankha, kok wngkha kaham marks manwi pass khainai rwngswrwngnairokno borom sokat yapharjakha. Pandao phai manjak phaikha EM Ananto Debbarma, manjakha Political Khowai District Tipra Motha Ex-President Rajesh Debbarma, manjakha Political Khowai District Tipra Motha Working President Trithik Debbarma, Asrambari Tipra Motha Vice President Subal Singh Debbarma, Basaibari Sub-Zonal Chairman Tapas Debbarma, Pochim Champasora VC ni Chairman Manav Debbarma khobwi kubuni nangnai sunai adongrok. Chati kwthar muchungmani bisingtwi Manjri nogororokni yaktwi Goria ter panda chengwi rwjakha. Subrai khumtang, phaibai kha bwtang bwtang. Habathai sumo tharmai rwmai, phaibai kha rwmai rwmai. Dani dang, dani dang, Subrai khumtang, phaibai kha bwtang. Abo thungnuk eba drama, oro chini social ni hamya sitra gwdaljak, chini kwbangma hamya sitra gwdaljak rok, oborokno bahai khe mwthaknani abo tongo. Ang just short khe sajaknai do, obo porikha hinkhe sai mannai. Tai time tuku hinkhe kaisa The Bathing Pool of Hornbill hinwi, obo Maharashtra rogo bo publish khlaijak kha. Abo Hindi o translate khai Kanji Patel bai bo publish khlaijak kha. Abo hai, obo hinkhe chini kwmajak hukumuno bahai khe tubui man. Abo hinkhe koklop hinkhe kwmajak hukumuno bahai khe tubui man, tei tongkhor hinkhe drama hinkhe chini mane social o hamyarokno bahai khe khibiui man. Jotono hambai. Kisa bwskang phaiwi yakpai yachakmani bagwi koinai. Tai phani yakpai yachakmani logi logi pal khe yaphak borok bai. Omo hai khe chwng phainai salaibo chini rwngswrwngnai tei rwngswrwngnaijwk chwngno kha thansa riwi tongnai. Tai second, ramani khai school ni no Mulaj Debbarma no memento. Sano tongdi, yang stage saka kai thanani bagwi norokno kobokjago. Muraj, takhuk Muraj, mwchang Muraj Debbarma no yakpai yachaknani bagwi koinai. Ani pal khe yaphak borok bai ano. Pal khe yaphak borok bai ano. Aboni yagulo chwng je kok ni bagwi koinai. Bo memento eba yakpai yachakmani logi logi no padi pal khe yaphak borok bai ano. Koinai. Phani pal khe yaphak borok bai ano chwng oi. Tulasingor block ni bisingo chwng koktwma manma. Chini rwng swrwngnai no koinai bini Edison Debbarma no bini yakpai yachaknani bagwi. Phani pal khe yaphak borok bai ano. Abo no pal khe yaphak borok bai ano. Aboni yagulo chini kok narwkmani orono mwthangnai jotono hambai. Yakpai yachakmani logi logi. Abo hai kheno aboni yagulo higher secondary chini Bharat Sodar yakpai yachakmani logi logi. Abo hai kheno aboni yakulo higher secondary chini Bharat Sodar. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.